Ban ai ka bok kerwiang na kabenta ka bet ka biang jong kinong yalam shnong ka dor bar shnong saiden hak artarik urisau kala yo ban penkop ya ka spong ka phali ya orang ba shnong badru yo secretary shnong da umentri ka hima khat arling do jong ki ilaka nong po sardarship kumbala sakhi hak program penspong ya ka spong ka phali umentri ston singkli ula penspong yo ba eke lapang kum urang ba shnong bat umentri H namsau ulapan spong ya uba Ivansis Jones merthong kum secretary ke dorbar shnong saiden na lor ka jingpen ithuru ya baro ki dikhot ka executive committee ka dorbar shnong saiden ya ka program la penya de uba latping makri assistant rang ba shnong ka saiden ka dorbar shnong saiden kala yo ru ban ai buram ya usamla don kupar kharlukhi uwe ni ki samla shnong ubala pendep ya ka jingpule pastor haba keren hakani ka program uba stone singkli ula ai ka jingket bucket ruang ka bas khem ya baro arngut kinong yalam shnong kumju ikidi khot ke executive bekinang la ban pentelon ya ki company shnong badru ban kentiu ya ka shnong ka thau ban petru ya ka bha kamiat bat ka roi ka par hakani ka ju ka sngi ka dorbar shnong saiden kala yo ban shim benta haka jing rakhi ya ka gandhi jayanti da ka ba penong ya ka jing pen khuchnong bale shim benta da baro kinong shongshnong ban wanra ka khut ka suba haki saudong saukun baro yang kata politikal kepada lagi jauh depan rengkatan tersebut. Kini kita orang Basnong kini kita dapat tentang omde kita cerjakai dia omde kita boleh nak dulu. Kau kilo empat ikut sebelah ini. Ibadah tahun sepuluh juga ada kalau Biden. Nah air keborong kita itu yang babi menjadi berat ini. Dia berkut ke tahun ini juga ada Basnong. Langwa kaji perbaikan orang Basnong pakai isi berapa? Kaji isi bertanya sih. Ublay udok yang kawai yang ini kejoki. Uai kaji terku kabar batam. Nama tahun yang arah jalan usau. Nama tahun yang kaji berapa? Jadi itu sport, lalu ka anjara Basnong, kabadon hana an jong kakasir autonomous district council. Kata apa ikut appointment decision, shift anda handman a, kabakat kendai, sangkong kendai, kabapan telun, apok kabriu diutrem, naduk jadian adu beri kasih. Kelingaan, kabat bakat ham, bakat teru. Bakaan kadon kabolong kung kadulir na matagi ng Basnong baga keteri na dapat isi barokaway bat lumlang na ilensyo nga joki ilok pa dahyang kanikaan kamut ba ni ikasi kamut ngidon apden kadikir na masalay ngilong katet perlu kasi kung bangitip kung bangiyoki kati matang citro akmat yung iwipan kita berdeo. Te kani kaan rambat no kapaka kasihil autonomous district council kapan tenun kapan pokor haki klik no tentang da kapaka sumurong ipaim berinjung iba watan sim abden kakam kapamlawan ilapun sengai ngomba hampir dengan menteri yang kami berspong rambat no apok kacung saiden namara kung ganda kacil nana pembuat berenew yang kino kujasno kade bermihi na kulit jauh itu kata dan kino susu bakla hari ini bawa apa berspong apo kahinyong cerdungi kisim ma kisorga cip nakalai keligi lamdok cip Lagyong soyong mokwan, kini kilakan ay kasenat, pat kilakan berspong orang. Andai lagade kilo di bakam, yang pi ko ombe dan kita kicip, kamu kata ay, kamu omdan ay, apo yang kakasir, autonomous district council ini kabakan itu, kari bat miim dan kata kanti, na betah pun berjuang hak bagi pak telur. Jadi lomba Jika apa yang kena saja, mentara ni berjumpa kegoyang, nak kena jungi menteri Arun, menteri Namsau, kadang-kadang dia pakai HDT. Mana nak kena disekli, ni loang kadang HDT bagi padu dilakukan. Tinggal lagi orang Basnong, baca kendul, ikut di tendian. Kalau orang sampai ke
karena mereka kasih terformasi lain-lain yang kali haki bandit ban-ban-tumai lain yang mungkin kacong haki upata ban kacong kajilan berikam nak kalian ulun yang senang pakai si berotong